Mana bisa percaya sama yang mencurigakan. Tapi dengan TMO engine oil, mesin pasti terlindungi. Jangan harap bersih sama yang malas merawat diri. Kalau dengan TMO injector cleaner, optimal bersihnya. Maunya cepat, responnya malah lambat. Tapi pakai TMO transmission oil, responnya pasti tepat. Yang harusnya gesit, ternyata ngadat. Kalau pakai TMO gear oil, roda gigi pasti lancar. Pasti panik lihat yang dikit-dikit overheat. Tapi dengan TMO radiator coolant, suhu mobil pasti stabil. Kenapa pilih yang tidak pasti? Pilih TMO, pasti cocok.